តើដីចំណីផ្លូវនិងដីចំណីផ្លូវរថភ្លើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាត្រូវបានកំណត់យ៉ាងដូចម្តេចសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបើយោងតាមមាត្រា 15 នៃច្បាប់ភូមិបាលបានចែងថាដីចំណីនៅតាមបណ្ដាផ្លូវជាតិនិងផ្លូវរថភ្លើងគឺជាសម្បត្តិសាធារណៈរបស់រដ្ឋ ដីចំណីផ្លូវត្រូវបានកំណត់យ៉ាងច្បាស់លាស់គឺដើម្បីជាយ៉ាងណាក៏ដោយបើពិនិត្យទៅលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះការប្រើប្រាស់ដីចំណីផ្លូវនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅតែជាចំណោតបញ្ហាដ៏សំខាន់មួយពោលគឺសំណង់អគារមួយចំនួនត្រូវបានសាងសង់ហួសចូលលើដីចំណីផ្លូវនិងការរំលោភបំពានផ្សេងៗដែលបានធ្វើឲ្យបាត់បង់សណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈនិងភាពស្រស់ស្អាតនៅតាមដងផ្លូវទាំងទីប្រជុំជននិងនៅតាមបណ
ដោយរាជធានីនិងស្ថាប័នដែលគ្រប់គ្រងតំបន់នោះសម្រាប់ផ្លូវជាតិកម្រិតទី2ដែលជាផ្លូវជាតិមានលេខ២ខ្ទង់ដែលក្រសួងកំណត់ឲ្យទុកចំណីផ្លូវ25ម៉ែត្រពីសងខាងអ ប៉ុន្តែចំពោះផ្លូវជាតិកម្រិតទី2ដែលឆ្លងកាត់រាជធានីនិងក្រុងនៃខេត្តឬទីប្រជុំជនត្រូវកំណត់ដោយរាជធានីឬស្ថាប័នដែលគ្រប់គ្រងតំបន់នោះសម្រាប់ផ្លូវរថភ្លើងក្រសួងក៏បានកំណត់ដីចំណីផ្លូវសម្រាប់រថភ្លើងដោយខាងក្រោមមួយផ្លូវរថភ្លើងដែលឆ្លងកាត់ក្រៅរាជធានីក្រុងឬទីប្រជុំជនផ្សេងៗត្រូវរក្សាដីចំណីផ្លូវ30ម៉ែត្រពីសងខាង ផងដែរដើម្បីធានាសុវត្ថិភាពនៃការធ្វើដំណើរ3ចំពោះបរិវេណស្ថានីយ៍រថភ្លើងវិញក្រសួងកំណត់ឲ្យអនុវត្តតាមប្លង់ដែលមានស្រាប់ចំណែកឯចំណីផ្លូវរថភ្លើងដែលឆ្លងកាត់ទីប្រជុំជនត្រូវកំណត់ដោយអាជ្ញាធរនៃតំបន់នោះជាមួយនឹងការកំណត់ដីចំណីផ្លូវនោះដែរការប្រើប្រាស់ដីចំណីផ្លូវត្រូវបានហាមឃាត់ដោយសារតែដីចំណីផ្លូវនោះប្រើប្រាស់សម្រាប់ជាប្រយោជន៍សាធារណៈនិងសុវត្ថិភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅជុំវិញរាល
េចក្តីលម្អិតអំពីការគ្រប់គ្រងដីចំណីផ្លូវនិងដីចំណីផ្លូវរភ្លើងថាតើត្រូវកំណត់យ៉ាងដូចម្តេចដោយផ្អែកទាំងស្រុងលើអនុក្រឹត្យលេខ197អនក្របកចុះថ្ងៃទី27ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2009ស្តីពីការគ្រប់គ្រងដីចំណីផ្លូវតាមបណ្ដាផ្លូវជាតិនិងផ្លូវរភ្លើងទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការគ្រប់គ្រងដីចំណីផ្លូវនិងដីចំណីផ្លូវរភ្លើងមានគោលដៅនិងគោលបំណងដូចខាងក្រោមលុបបំបាត់បាតុភិបទន្ទ្រានយកដីចំណីទៅធ្វើការសាងសង់សំណង់ឬដាំដំណាំផ្សេងៗទប់ស្កាត់ឧបទ្ទវហេតុគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍និងរក្សាសណ្តាប់ធ្នាប់សង្គមដែលតែងតែកើតមាននៅតាមបណ្ដាញផ្លូវកាត់បន្ថយឧបសគ្គនានាដែលរាំងស្ទះដល់ការអភិវឌ្ឍផ្លូវកាត់បន្ថយរាល់ការចំណាយរបស់រដ្ឋលើការដោះស្រាយផលប៉ះពាល់ផ្ទះសម្បែងប្រជាពលរដ្ឋដែលតាំងលំនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលដល់សមាជិកពាក់ព័ន្ធក្នុងការផ្ដល់ភាពស្របច្បាប់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលមានកម្មសិទ្ធិនៅតាមបណ្ដាញផ្លូវធានាការអភិវឌ្ឍវិស័យហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរូបវន្តប្រកបដោយនិរន្តរភាពនៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាអនុក្រឹត្យនេះមានវិសាលភាពគ្របដណ្ដប់ទៅលើផ្លូវជាតិមានលេខ1ខ្ទង់ផ្លូវជាតិមានលេខ2ខ្ទង់ព្រមទាំងផ្លូវរភ្លើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលស្ថិតនៅក្រោមសមាជិករបស់ក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនអនុក្រឹត្យនេះមិនមានវិសាលភាពគ្របដណ្ដប់ទៅលើផ្លូវអភិវឌ្ឍទាំងឡាយនៅតាមបណ្ដោយព្រំដែនដែលមិនមែនជាផ្លូវជាតិផ្លូវជាតិក្នុងដែនបំរុងសត្វព្រៃនិងឧទ្យានជាតិផ្លូវជាតិក្នុងដែនបំរុងរុក្ខាផ្លូវលំជនបទផ្លូវជាតិអមប្រឡាយដែលស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងនិងទទួលខុសត្រូវដោយក្រសួងបរិស្ថានក្រសួងកសិកម្មរុក្ខាប្រមាញ់និងនេសាទក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទនិងក្រសួងធនធានទឹកនៅឧតុនិយមនិងផ្លូវជាតិផ្សេងៗទៀតដែលសាងសង់ដោយឃុំសង្កាត់សហគមន៍និងប្រជាពលរដ្ឋនោះឡើយតើដីចំណីផ្លូវមាននិយមន័យយ៉ាងដូចម្តេច
đây chấm đầy plei rư plei rư plei sầm đai đo chấm riết đây song hang ạ đầy plei chết nâng plei rư plei đại tây ban áp hiệp vót rư nâng tây áp hiệp vót hai tây ban đã ở nơi cấm ca cục cấm nâng ca tụt tua kho tây tiếng sóng rộp bắc cơ xuống xa thiên đà ca nâng đất chuồn đại bồng rồng túc sọp tam bát cơ than bị chạy cơ tê đại miên bờ vai ạ tây tam bờ phết plei đại miên trái không miệt tra bầm bấy nâng miệt tra bầm bốn này anh được này ta tầm rồng bài na khla này hệ tha ra chana sầm pon đại tây chặt thục tha chỉ plei chết rư plei rư plei plei chết hai cắt tha plei sầm đai đo tụm hôm plei tiếng mồi đại ruộng miên trung plei ruộng miên chỉ plei rư chân chám plei phơi đập lưỡng sầm đai đập lưỡi đại cát lang đại ca sáng sáng sầm rạp ao đập lưỡng phơi chà ra chó đất chân chuôn cột bộ phết rùm tiếng sầm nắng xe lệ cá nâng bạch cá phơi đập lưỡng trung phơi sầm đai đập này mùi này phơi tục sầm rạp diên chum ní cột bộ phết phơi chà ra chó chỉ phơi sầm đai đập này sáng khang này trung phơi đại nơi cai tì bị chum chốn hơi a chót diên yun nơi tì nút bán không cả này chạm mặt chân chạm phơi sầm đai đập chỉ phơi nơi không tì bị chum chốn đại riệp chạm tục sầm rạp thay chướng phơi đầm nè bản tai mình ai chọn chiên chấm ní nơi tin nút bàn tề riêng ai sầm cọt play chiết bàn đôi khẳng cào mũi play đại chọn tranh bì rệt thành nếp nông pính chụp thời gian crong này khát im mũi này nơi tu tiang bờ tề pì play chọn tranh bì crong này khát mũi chụp thời gian crong này khát mũi tiệt bảy play chọn tranh bì play chiết chụp thời gian play chiết bốn play bồng bài tranh bì play chiết chụp thời gian crong này khát mũi năm play chọn tranh bì play chiết chụp thời gian đập bón sầm khăn chỉ ad cầm bông phái, thay đổi đất lương, cả xe nhà thán, đồng bán xe tư cách bí xe, rồi mà này giờ thán thì sẽ cho, cho đó thuyết bông đàn, nâng đồng bán miên sạc đàn đồ bố xe tư cách bí xe nhìn tiết. Rằm mối play xâm khăn đồ bá chết, miên trả ra cho chá, đai cầm nọt đòi đi rõ thà bí bà, tạm xâm ná đồ bọc cửa xuông xa thiên nạ cá nâng đất dính chùn. Play chết đồ bán bán chai chia bi cầm rạch tí mối xâm đai đồ play chết đại tang lang đòi lệch bực tùng, nâng play chết cầm rạch bí xâm đai đồ play chết đại tang đòi lấy bịch tùng ta rót tập ba thân hạ chiết mùi nè miên sự mặt cách bình lĩnh khôn ca group crong nâng prapra đây chấm này plei nâng đây chấm này đập lường miên ta cửa xuông xa thiên nạ ca nâng được kinh chun tại môi bản nó miên sự mặt cách khôn ca group crong nâng prapra đây chấm này plei chiết nâng plei đập lường khôn ca thuê pan cá cá sắc xa cầm rong plong áp vót plei chiết nâng plei đập lường rư bắt đầu sự ba cam xem xanh tiết đại bẹp pon nâng plei chiết nâng plei đập lường đảm bày bầm ra phát bởi giáo nhẹ bà bà phơi chết nâng phơi rụp lưỡng ở miền phần sát tập hiệp lò xâm rạp cửa xuống sát hạ ban miền xâm mặt khách bẹp bọn nâng ở nhà thô đàn đây cửa rụp lòng đập nát trời châu ruộm chỉ mùi cửa xuống xa thiên rà nạ ca nâng đất trốn khăn nông ca cửa rộng đây chấm đấy phơi chết nâng phơi rụp lưỡng đại bà ai lừa cô ca cho bắp chết thô đồng miền ta kê cầm nót đây chấm đấy phơi chết nâng phơi rụp lưỡng xâm rạp bầm ra đo ca áp vót lừa vì say hệ tha ra chân ai xâm phôn rụp bộ bọn dạng đội mở đất đây chấm đấy phơi trời ban cầm nót xâm rạp bầm ra ca áp vót vì say hệ tha ra chân ai xâm phôn rụp bộ bọn đôi tỏ tử phơi chết cầm rạch mùi tàng đòi lệ mùi cử tống đây chấm đấy phơi miên bà quay xam sập mẹt vì song hàng áp phơi phơi chết cầm rạch bí tàng đòi lệ bí cử tống đây chấm đấy phơi miên bà quay một phây bà mẹt vì song hàng áp phơi chấm bố đây chấm đấy phơi chết này bà phết tàng bí khăn lứa đại chlong cát riêng chân y rư krong này khát rư tì bà chung chún cầm nọt đang đòi lại ông bí đây chấm đấy phơi đọc bà riêng chân y rư krong này khát rư tì bà chung chún xâm rạp đây chấm đấy phơi đọc lương trời bàn cầm nọt xâm rạp bàm ra ca áp vọt vì say hê tha ra chân ai xâm bôn rù bà vốn trời bàn cầm nọt đôi kháng cao đây chấm đấy phơi đọc lương cài rì thân y krong nâng tì bà chung chún trời cầm nọt xam sập mẹt vì sang hàng áp phơi đây chấm đấy phơi đọc lương thật nơi khôn đồng bàn bây phnom đại miên thơm mò rồng biệt thật rư đồng bàn bây khu bùa trời cầm nọt bà vãnh mùa rồi mẹt vì sang hàng áp phơi đại lái chấm bùa đây bà rì viên sát thân y phơi đọc lương trời ăn ở lòng tam plong đại miên chì thô rồng miên chấm bùa đây chấm đấy phơi đọc lương đại chlong cát rì thân y rì krong nơi tì bà chung chún nâng trời cầm nọt đại lai ông đây chấm nay plei đập lương rồi bà riêng thân ý nâng trống này khát đưa ti bị chôn này khát ô xôm ở cùn